Ilocos Norte Electric Cooperative ken Therma Luzon Incorporated nagpirma ti katulagan para iti stable a supply ti kuryente iti umadani a Calgao. Ken katulagan para iti panangipasdet iti National Identification Integrated System injay Pangasinan pinirmaan ti LGU ken PSA. Dad dumapay a detalye ipaay ni Dayan Monica Tukay. Iti Ilocos Norte, nagpinirma ti Emergency Power Supply Agreement ti Ilocos Norte Electric Cooperative ken Therma Luzon Incorporated iti sidong ti Aboitiz Power Corporation tapno may panamnama ti stable a supply ti kuryente iti umadani a Calgao. Mapangpanggap at ikanayunan at 10 megawatt EPSA kat mangisigurado iti supply stability nga adaan maximum a 70 megawatts. Tirit kat garantisado nga agatan iti 5.70 pesos iti kada kilowatt hour nga adaan iti diskwento para kadag iti agbayad tinasapsapa. Daytoy akatulagan kat para iti pagimbagan dagiti consumer. Kabayatan na, ipakpakamo kadag iti umili ti Ilocos Norte a kasapulan ti panagsalimmet-met ti danum nang runa ta mapasaran ti kinakurang ti danum tunggal panawon ti Calgao. Singasing iti Ilocos Norte Water District iti Bureau of Fire Protection nga agaramat ti alternatibo a sources ti danum nang runa kasapulan ti danum no addaman ti emerhensya kas iti uram. Iti Pangasinan, nakibinadang ti probinsyal a gobyerno ken ti Philippine Statistics Authority babaan iti panagpinirma iti Memorandum of Agreement para iti panakipasdak ti National Identification Integrated System. Panggap ti aktibidad na makipaitulong nga epesyente ken accessible a registry kasi ti National ID Authentication Services, enrollment in the Philippine Identification System when the PhilSys, provinces medical missions, ken government unified incentives for medical consultations when nagi-consulta plus. Ti National ID Authentication Services ket maysa nga alikamon para iti identity verification nga agus usar iti facial recognition, fingerprint scanning, ken dumapay a credentials, agraman ti National ID card number da, tapno masigurado ti seguridad ken mapabasit ti paggad, dagiti naalilaw nga aktibidad kadagiti transaksyon. Iti La Union, tampok ti rampa of Babaylans kas pasat ti panakarambak ti National Women's Month iti Police Regional Office 1, San Fernando, La Union, a pinasatan ti 28 anang ibagi iti na dumaduma nga ahensya ti gobyerno. In parang dadagiti na mamaris ken na dumaduma a babaylan inspired costumes, amang ipasumudag iti kinapigsa ken ligasiya dagiti babae a Pilipino. Naipaayan parangal dagiti natatanging babaylan, manipad iti na dumaduma a regional offices, kas pamigbig iti panakipasatda. Dayan Monica Tukay, para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.